Ég hef aldrei getað notað þetta orð, ég var búin að ákvaða að nota það núna. Mér var nauðgað þegar ég var 15 ára gömul. Það breytti lífi mínu að koma á Stígamót. Það breytti það mikið að frelsið allt hérna blasti við. En vængirnir eru ekki lengur heftir. Flugið er tekið. Og svona, já, þetta er farið að vera svona líf sem að er svona vert að lifa. Það er bara þannig. Já, það var það sem ég ýtti mér af stað upphaflega. Þetta verður til þess að einhver fer af stað eins og ég gerði. Fyrir því líka slysni, ég fór fyrir dóttur mína. Ég fór af því að dóttur mín lendi í árás. Og ég vildi vita hvernig ég ætti bregðast við. En ég myndi gera það rétt, sem sagt. Líklega eitthvað biblíuna verið undir liggjandi og það var ekki þenni lok samtalsins við ráðgjafan sem að kemur í rauninni ljós og kom með þig. Og þá bara brust allar varnir, það var bara þannig. En ég hef búin að ákveða það, sérst að þetta, þó að þetta hafi litað allt mitt líf fram að þessu, þá ég hérna og ætla ég ekki að láta buga mig lengur, það er bara þannig. Þetta er svona, í mér búa svolítið tveir karakterar. Það er litla stelpan sem var fyrir ofbeldinu og svo naglinn sem að tók til og hjálpaði mér að lifa af, skiluru. En ég var fann að semja við naglanum að vera svolítið svona afsíðis, þannig að hleypa henni aðeins af. Ég var 15 ára gömul þegar mér var nauðgað. Ég fór til Stígamóta 35 árum seinna og þess að tala mín 35.